ये देखो, पूरा लोकल है, लोकल मछली। और यहाँ पर खुसरा मछली, ये देखो खुसरा। ये देखो। Welcome to my YouTube channel पे आप सभी को स्वागत है गाइस। तो फिर से आप सभी को एक नया वीडियो लाने जा रहा हूँ, क्योंकि आज गाइस तो मामा का घर घूमने जा रहा हूँ। तो क्योंकि वहाँ का मामी जो है तो थोड़ा बीमार हुआ था, तो ऑपरेशन किया हुआ है गाइस। तो ऑपरेशन से अभी घर आ चुका है, तो वहाँ पर हम लोग देखने के लिए जाएंगे, क्योंकि हम लोग ऑपरेशन या हॉस्पिटल पे जाने के लिए समय नहीं मिला था, तो वहाँ पर नहीं गया है हम लोग। तो आज मतलब घर पे आ चुके हैं उन लोग, मामी लोग, तो वहाँ पर हम लोग जाएंगे देखने के लिए। तो वहाँ पर क्या क्या होने वाला है और कौन कौन जा रहे हैं, आप सभी को मैं दिखाऊंगा। तो आप लोग वीडियो एंड तक बने रहना। जो लोग मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि आने वाला ऐसा वीडियो आप सभी को तुरंत मिल पाए। तो चलिए वहाँ पर। तो गाइस, तो अभी जाने के लिए रेडी है। तो ये भी निकल चुका है, ये वाला नेहा। हाँ, ये क्या ले रहा है? खाने का सामान, ये चिप्स ले लिया उनके लिए। तो मामी का घर जाएगा ना, मामा का घर जाएगा, वो पूरा खुश है अभी। देखो, तो यहाँ पर कुछ फ्रूट वगैरह खरीद लिया है गाइस। तो ये चार आदमी जाएंगे, तो वहाँ पर दिखाएंगे क्या क्या होने वाला है गाइस। जो मामी है ना, बीमार हुआ था, तो वहाँ पर हम लोग जाएंगे। तो क्या क्या है, तो सब कुछ हम लोग ले चुका है यहाँ से सामान। तो खाने का चीज़ और बीमारी जो फ्रूट लेके गया थोड़ा सा, तो इसलिए हम लोग अभी निकल चुका है। ये देखो, ये मार्केट में है, सातगांव मार्केट, ये देखो। तो यहाँ से हम लोग इधर आगे जाना पड़ेगा, ये रहा रास्ता। Nangli dampo ke, putha? Hem dampo di, kejui dampo di. Ani. तो ये भी पूरा खुशी है गाइस जाने के लिए। तो Ani, ala, ani. Guys, ये है सातगांव मार्केट में, ये देखो क्या क्या यहाँ पर निकाले, सब्जियाँ, फ्रूट और ये कप पॉपकॉर्न, कच्चा वाला कॉर्न निकाल रहा है ये वाला। 1 किलो ले लिया। तो यहाँ पर 1 किलो ले लिया गाइस, ये देखो 1 किलो बॉयलर। हाँ, 200। और ये वाला मछली लेके गया, तो जो बीमारी के लिए ये वाला, और ये बाकी लोग खाएगा ना, तो ये वाला। तो कौन कौन जाने वाला है, ये देखो, ये आंटी, ये घर वाले, तो हम लोग का नेहा। 1 hour later. हम लोग पहुंच चुका है ये मामा का घर। तो यही हो गया हम लोग का मामा का घर। तो यहाँ पर ये देखो घर बना रहे हैं, थोड़ा कंप्लीट नहीं हो रहा है, तो थोड़ा आधा हो चुका है ये घर। तो अभी दिखाएंगे यहाँ पर, मतलब फिशरी पे मछली पकड़ रहे हैं अभी। और इधर आंटी, ये नेहा, तो यहाँ पर मछली पकड़ रहा है गाइस। तो वहाँ पर दिखाएंगे कितना मछली मिला है। देखो आनी, मछली मिला है। ये देखो मछली मिला। ये है मामी, तो बीमार हुआ था तो मामी ने, तो ऑपरेशन हुआ था, अभी घर पे आ चुका है। तो यही हम लोग देखने के लिए आया है। तो यहाँ पर कौन कौन मछली पकड़ रहा है देखो। तो इधर भैया, हाँ। हेलो, मछली मिला कि नहीं मिला? कौन सा, कौन सा मछली कहाँ है? तो गाइस, मछली मार रहा है ये देखो। वाओ, बहुत मछली है यहाँ पर, ये देखो। मछली, मछली, ये रहा। ये मम्मी, वो वाला मामा है, तो ये मंजे, मंजे है ये। मछली बहुत मिला है। और क्या बोलो कुछ? क्या? मछली मारा है तो खाएंगे ना? हाँ, खाइए, रात भर खाइए। रात भर। ऐसे कुछ ज़्यादा नहीं हो गया? मतलब कुछ। हाँ, हाँ। ओ, तो ये देखो, मछली मार रहे हैं पोलो से। Dolang manda, oh. Do delo. तो चलो, ये दिखाएंगे यहाँ पर कितना मछली पकड़ा है गाइस। तो बहुत मछली खाने वाला है गाइस आज तो। तो ये अच्छा, keng sumilo ma? देखो, उसका मतलब एक्सीडेंट था, तो दौड़ते दौड़ते, खेलते खेलते उसका जो पैर है ना, तो कुछ गड्ढा में घुस गया था, तो उसका पैर भी देखो पूरा ये हो गया, पूरा फूल चुका है। तो थोड़ा सा आराम मिला है अभी। तो मछली, ये देखो मछली पकड़ा हुआ है, कितना मछली, ये देखो, ये देखो, पूरा लोकल है, लोकल मछली। और यहाँ पर खुसरा मछली, ये देखो खुसरा, खुसरा। 1 टका, 1 टका, 1 टका मछली। कितना? सब कितना देगा बोलो? ए, 5 लाख, 6 लाख। No, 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 no. हाँ, नॉर्मल का है, लोकल का बोलो। हाँ, लोकल मछली बोलो। ये ना, 5 लाख का मिलेगा ये। तो यहाँ पर आनंद, इधर आओ। शर्म के पूरा डर चुका है। A few moments later. चाय पी रहा है गाइस अभी। Neha, hello. चाय कहाँ है? चाय। वाह, बिस्कुट। ऑपरेशन हुआ था मामी का, तो आज हम लोग अपना घर पे आया हुआ है देखने के लिए। तो हम लोग ऑपरेशन पे जाने का समय नहीं मिला था गाइस, तो घर में आया हुआ है। अभी 2 दिन हो चुका है, तो अभी घर में देखने के लिए आया हुआ है हम लोग और सारा फैमिली। और हम लोग कल देखने के लिए आया हुआ है। तो अभी चाय पी रहा है गाइस, लाल चाय पी रहा है। तो देखो लाल चाय पी रहा है। तो गाइस, अभी हम लोग आया हुआ है तो मामा का घर। तो आज ऐसा है कि हम लोग मामी को बीमार हुआ था तो देखने के लिए आया था। तो साथ में आज यहाँ का मामा का घर में मतलब नया चावल है ना, खाने वाला है, तो इसलिए हम लोग रात को भी रहना पड़ा थोड़ा सा, मतलब यहाँ पर आज खाना खाएगा तो और नया चावल खाएगा आज पहली बार, तो इस साल का चावल जो है ना, तो आज खाने वाला है गाइस। तो यहाँ पर ठहरा हुआ है और कौन कौन लोग यहाँ पर मौजूद है, तो आप सभी को देखेंगे सारा। तो आप लोग चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना पहले, तो आने वाला वीडियो में आप सबको तुरंत मिल पाए। तो चले वीडियो आगे बढ़े। तो गाइस, तो हम लोग ट्रेडिशनल जो नियम होता है कार्बी लोगों का, तो ये मन से दिया जाता है गाइस। ये लोकल वाइन जो दारू है, तो ये घर में बनाया जाता है ये वाला दारू, तो लोकल है, तो हम लोग का ट्रेडिशनल था। तो ये अभी यहाँ पर डालने वाला है। तो और यहाँ पे हम लोग को क्या क्या दिया हुआ है गाइस, ये हो गया इस साल का चावल, नया चावल, पहली बार खाने वाला है आज। और ये वाला तालाब पे पकड़ने वाला थोड़ा सा मछली है, छोटा छोटा वाला, ये देखो। और यहाँ पर भी डाल रहे हैं। और ये देखो सारा अपना अपना थाल पे ये देखो खाना दिया हुआ है। और कौन कौन मौजूद है यहाँ पर दिखाएंगे आप सबको। तो ये है यहाँ पर पूरा टीम है, ये देखो ये आरचोंग और इधर ये क्या नाम था इसका, पूर्ण, और इसका छोटा भाई ये देखो, और इधर हाय, ये हम लोग का बॉस आनंद। ये है मिसेस, हाय, तो এইফালে এই जो हम लोग का दल निहा, ये भी बैठा हुआ है, तो सारा खाना दे चुके हैं हम लोग को। तो देखो ये हो गया आपका लोकल मतलब फिश घर का, तो पूरा ट्रेडिशनल, ये पूरा ये क्या है लोकल फिश है, ये पूरा फ्राई किया हुआ है, तो सारा थाल में दे दिया है। तो ये यहाँ पर देखेंगे कौन कौन मौजूद है यहाँ पर। यहाँ पर भी मौजूद हुआ है सारा। इधर ये मामी यहाँ का, तो हम लोग का जो घर वाले का है मामी है ना, ये हम लोग का मामी होता है ये वाला, ये देखो। और यहाँ पापा, ये देखो खाना सारा, ये इधर भी मामा, ये देखो पिताजी लगता है, ये देखो छोटा वाला। भाभी है ना, सब। ये देखो, हमारा भाभी, ये देखो, इधर आंटी, और इधर भी ये देखो। और ये देखो, ये साला, ये भी देखो, अविनाश। क्या? काम कर रहे हैं दोनों, अभी दोनों सारा बांट चुका हुआ है। तो इधर भी अभी ये देखो, और भी बचा हुआ है इधर पर। पूरा गाइस, इसे आज खाना खाएगा पूरा, मामा का पार्टी होगा। ये हमारा मामा। और वहाँ पर छोटा मामा है, यहाँ पर पूरा मतलब बनाया हुआ है सब्जियाँ। तो यहाँ पर भी दिखाएंगे। ये मामा, छोटा वाला मामा ये, हाँ, यहाँ पर सब्जियाँ दे रहा है। और यहाँ मामी। Don atum, pini abangke, nangtumphan puthot vanglo, ong hem jo, animi chotho, lasi non dak itum ta he chinine, ma ong, hala nini abangke so, adi ding lo amatsi di, nini bak si dolang, Diphu pen mane hospital, medical college pen vanlo, amatsi operation lo, amatsi non abang asapso lo, operation abang success lo he, mesen lo arnam atur dak pen. Bonsitame pini an abang hem tumi dik pen lo, hem aman itum abang ta hospital along dun longle-lo, amatsi pini abang koson ma pu pini aphan khobor nangkelang ama hedi. Ama dak vanglo chinithu aphi abangke animi chuji pu ong hem lasi. Non asapso sitame laso vlog nangtumphan nangpaklang ponlo pulo. Lasi dak netum chetong ayo pu ni kado yo. Jo. Ingting rima jo nangtum yo di, chechar oi-edetlo, lapu ni iklo, kleng nanglo. Pen pu ong atum aphan paklangpo, pu labang yo, ong sara yo. RKPC lo. Ancho pu mane pu abangke ong dawang mamlo, pu abangke kleng hai abang lapu yo, ong kleng man yo. Dak abangke Teron hem don atum. Neli dak pensi chepadonlo, lasi pu kleng abang lo. Ong pen pu abang ya, adap abang damlo, pu abang ya, kebi thu abang lo ya. Pu abang ke bi-iklo ya. Pen hapu an do la, sampai tinglo mati di, hapu abang damdedetpo. Lasi dak ansi ya, mama chetongdun ya, pu abang ke chillar party atum ya de ho. Ya, pura. Ya. An chorin tin la de, anke lake netum ma jo ni ha. An jo cherang lake. Lake kelangdun lok lang, mama si an cholong ma pu langdun lang, non si hum lang jo. Chodon atum, non abang ke lang ok jo. Labang ke fishery, local ok abang lo, hem si ne jo. Pen labang ke la asomar ok abang lo. Pen jo. Pen ok dolang don atum, pha ok la dolang, boiler ok la dolang. Non la chodet aphi si nanglebompo don atum. Lasi kejut an laso video langponnoi. Lapen langmesen pulote don atum subscribe-iknoi. Lapen like pi-iknoi, lapen share-iknoi don atum. Lasonlo. Ilitum Karbi traditional ke ili aron atang Karbi atum pulote an kimi cho pupu don atum de. Labang ke lalo, lasi pining an kimi cholo la. Pining kevangcheng mane kechocheng asang lo yo. Pining 2023 asang an kimi cholo, lasi pining abang si kechocheng lo pining abang. Pen lapu abang yo. Kangmoi han, riho pen hipi kangmoi. Yo. Pen lake chinilo ke don atum jo. Kenangsot ahormu. Yo, horbong ekdom. Ekdom aman pen kelong ahor lake de ho. Ni long si dong, kleng, mas nang ni tam lake, ni arong suka dilo. Si pini ke ning arong, pini ko. Nang an ni cholong ya di. Kalang. Tongdunlo. Halo. Hala don atum kecheng pen kejut an langponbom moi so video along, neli pini dak kopima keklem kedam kecho angton an pen nangpaklangponpo, lasi don atum langponbom moi. तो गाइस, अभी हम लोग खाना खाने वाला है। तो अभी खाना खा रहे हैं। देखो, मतलब लाइट थोड़ा कम है गाइस, तो थोड़ा अच्छा नहीं होगा कैमरा का, तो थोड़ा अंधेरा हो गया। देखो, और ये हम लोग का दल, हेलो। अंधेरा हो गया गाइस, तो रात को अभी बज रहा है आपका, कितना हो गया टाइम? 7:36 हो चुका है गाइस, तो अंधेरा हो चुका है, इसलिए थोड़ा सा कैमरा का प्रॉब्लम आ रहा है। हाँ, ये देखो, ये देखो, लोकल फिश, ये देखो, अभी पूरा खा रहा है। ड्राई फिश कर रहे हैं। भाई, मेरे भाई। बॉयलर का। और ये देखो, ये हो गया बॉयलर चिकन और ये फिश और ये खाना। तो अभी हम खाएंगे गाइस, तो बने रहना आप लोग वीडियो पे। A few moments later. तो गाइस, अभी हम खाना पीना खा चुका है गाइस। तो इधर मामा और मम्मी खाना खा रहे हैं, थोड़ा बचा हुआ है, खाना खा रहे हैं। Pu ke don atum, neli onglo pu, lasi asapso pini dak, biposi pini dak netum chingrum ma, asapso pu ong pen nangthan pachiniponpo. Mane hem abang ke pini ke arni cho pu jal hai. Ma don rap chephala masi. Han ke thangta bi sami lapu. To ini arong juni ini arong hai. Masi lapu pini ne pu masi patuk padang pu methang Karbi aniyom ateng pute don rap pu chephalo masi. Asapso mane ithan than chelonglo. Ta to. Lama ke, neli me atum aphan pu chephalo hai, Sebok Terai pu hai. Ahokpet pen ke netum pini kopi pusi dak kachingrum ma, labang asapso. Ahokpet abang ke lapulo. Ahokpet ke sophrang hala, keso abang ta sophrang ponlo, amatsi pu, pu labang lo, amatsi keso abang ta melo, amatsi mehai abang ta vanglo. Pini arong ejelo, amatsi pu. Pini abang ke mane chunang binang pu alam cholo. Pen pu animi ta kecho pu ma hedi. Kalang lo. Lalo. Animi cho pen ma ajat pen ma hedi. Kalang, kalang. Don chetong koson he. Oh, lalo. Chetong lo. Ini chetong lo la, ini ke du du la. Du la. La chetong cholo, la la, mane choi mo. Non ko abang ke la-ansi lo he, chetong chit lo he. Kalang. Apo chetongdun thekthe ajoine si latum abang ke chetongdun thekthedetlo. Kalang. Banghini abang thom dolang he. Dolang, dolang. Sai du ong pu chingthom ta dolang, kan pu ini lo ya. Pulo ke don atum jo, Karbi ili, Karbi, mane tribal atum ke kenangsot ke lake kenangsot lo ke ya. Lalo, atum lalo. Chini lo ke ya. La. Pine adam asa puno pine aron atang nani kedam pusi di, labang kenangsot lo. Lalo. Lalo. Choro lo pu, neli ong aphanta, pen pu nim ni ta an chunang yo. Pen pu tipi aphan asapso arjupon thu na. Dak pini pu abang neli tipi lo, la neli them chor pen akleng abang lo. Pu lasi than pachini pu akleng si abang lo. Lalo. Lasi non asapso than pachiniponpo pini dak kopi pusi nelitum dak kevang ma, lapen kopi program kedo si dak. Ni rong aje, lapen asapso than pachini. Eson abang ke inengpi keso pen Diphu pen kevang pen, Ining ja nangkachelang ning arong aje lo. Kalang. Lapen ke eson abang ke dak hem neneng atum nangle-et pen ining arong aje an ningkan isi kachopi asok asak, asok asak ke asok a-an. Lalo he, to. Ke puk sala de. Guys, deh ho. Ayo. An kimi kecho, ining arong neneng atum nanglerok pen an kimi kecho lo. Pen don rap chephalo pu ekor pu atum an pen. Kecho kecho mesen lo. Mesen lo. Ahor a-ok a-an. Pakka, ready made. Dolap lo. Dolap lo. Lasi kecho ining arong lo. Ining arong aje. Non chotang-et duntang-et pen. Kove bithi cholo. Lapa an cholo. Ta, choro lo pu. Choro lo. Bye bye. Da, hala non. Itu kaningje non itipi. Lasi pu ani ik bang lo. Achor ik lo pu ani ik lo. An patini ko. Choro lo. Pini an pon ya thihek pen, asapso. Thihek pen. Dak pini chetong itu, ining arong kita. Kita chetong nangkok ma labang ke. Itu kita. Itu jona itu pen ada. So that. Medical college along. So that si, so chelang. So chelang pen, medet non buhar chile pen, buhar chile pen pu. Ong ke sar tu. Alang tu. Thora ni, nyong ma, nyong ma, chonang, chonang pu. Hanmi, hormi cho, hanmi cho, hanmi. Sepha. Laso along ta nangpuri dun lok lo. Puri lok lo. Amatsi la sonni program pangrup kan sedak pini itum chetong ponlo. Chetong lo. Ning arong. Ning arong. Dolo. Lam cholo. Lam. Choro lo, pu ani ik aphan ta. Kardom. Choro lo. Pen pu neli aphan dak neli keso hedi. Lapu neli lo ya. Lasi neli aphan arju pon thu na. Lasi koson lo ni. Keso abang ke asapso keme ason theklong lo ma. Melo. Ne hai lo, de. Pen pu pinu lo, pu ke hem asor lo yo. Ingting tang lo tho, to abang ke lam ningje o-e tho pini abang ke. Lalo don to. Pini a-vlog abang ke bading o-e lo, athema a-video ding o aret po. Lasi nanglitum nongsi so channel lo, akimi lang channel abang subscribe ik tha don to. An share video neli kevanji aphan bor-ipo. Lapen langmesen langmesen a-vlogs ta nanglitum nang vanpipo. Lake don atum just family vlog, neli vlog along thekpon long nelitum. Neli kai along kedam kevang, keklem kedam akam a-vlog si thekpon longpo lapen. Nangli programs tame mana plan po neli an ke mesen mesen a-vlog si lagi aphan si bor-ipo. Lasi don atum, pini a-video nangtum langmesen pon de like tha, lapen comment nangpi tha, koson ma, lapen share ik tha. Lapen lalo don atum, video si aro pupon po. Jongsi so channel nangtum kevang cheng nang pon so channel along ma subscribe iknon. An share video nangtum thekpon long pon lason a-video. Lasi pini a-video abang la-an si kangton lo. Lasi kardom lapen kurvangthu, ajo keme kadokave aphan ta. We'll go.